Buenos días, muchachas. Ahora es martes y nos levantamos hace ratito. Nomás que andaba aquí andaba editando el video apenas para bajarlo. Ya se va a bajar. Voy a buscar de desayunar. Amanecí con un dolor de muela ayer. Ayer ni me despedí, muchachos. Llevo días que no me despido de ustedes. Se me olvida la cámara, de veras, se me olvida. Y ayer me fui a acostar con un dolor de muela horrible que no me podía ni pasar la lengua en mi muela porque me dolía regacho. Ayer yo creo que fue el día en que más drogada anduve porque, uy, que tomé pastillas, ay, todavía hasta para hablar me duele. Pero ahora ya casi... Ahora sí me puedo pasar la lengua y no me duele muchachos. Pero sí me duele así como para hablar. Y voy a ir al dentista. Voy a pedir una cita para que me la saquen ya. Porque, ay, no. Y que me saquen muchas, no solamente esa. Aquí me di cuenta que son 2. Y de aquí pues hay 2 abajo y 2 arriba. ¿A qué se las lleven? Prefiero estar chimuela y comprarme unas de mentira que estar con este dolor, muchachos, porque uy, este dolor está peor, dijo mi mamá, este dolor está peor que ir a parir un hijo. Sí. Y me voy a comer unos, ay, ya sé, iba a hacerme algo, me iba a hacer unos huevos, pero no, aquí hay unos tacos, muchachos. ¿Qué? Ahorita te lo caliento. Y Emily tiene su pan de express, entonces ella quiere pan de express. Así que le vamos a dar el pan a Emily. Y yo me voy a calentar unos ricos tacos que tengo por acá. Y eso es todo. Ay, me duele, les digo que me duele hasta para hablar, me duele porque como que me muerdo. Y pues voy a echarle enjundia a mis trastes. Miren, se los presento. Aquí tengo mis trastes. Ya Mili ya los guardó, pero ahora me toca echarle enjundia a mí a los trastes. Y eso es todo lo que he hecho por el día de ahora. ¿Qué voy a hacer de cenar? No sé. Yo creo que hasta que venga el marido para que me lleve a la tienda a comprar un paquete de carne. Porque no he ido todavía a la tienda, muchachos. Pero las veo al ratito. Hay que echarle enjundia a la casa. Voy a ir a recoger mi cuarto. Pues la sala le toca a Mil. Lo siento por ella. Pero le toca a mí. Ay, se me calentó de más esta cosa. Les digo por estar aquí en el chisme con ustedes, ¿eh? O sea que ahora son las culpables, van a decir. ¿Qué más? Sí, es tuyo. Porque a Emily hay que comprarle su combo de niños, muchachos, en el Panda, porque ella se la come. ¿Vea, mami? Te voy a guardar esto, ¿ok? Sí. Voy a guardarle el ice cream porque ella estaba comiendo ice cream, pero si no se le va a deshacer. Emily, está caliente, mamá. Sí. Ay, mírenla. Ella también está en computadora porque, ay, Dios mío, ella nomás ve que yo estoy en la computadora y ella también quiere estar en la computadora, ¿verdad, mamá? ¿Verdad? Loca, miren. Diles hi a las muchachas. Hi. Diles buenos días. Ok, está caliente, mamá, ¿ok? Sí. La señorita está limpiando, miren, doblando ropa. Porque como tiene ella, y sabe que los cajones no se pueden abrir porque la pone como le da su regalada gana. No se abren los cajones. ¿Verdad tú? No. Y Emily está sentada, muchachos, allá en la cocina jugando en la computadora. Ay, pero qué latosa es Emily. Es latosa para jugar en este tipo de cosas, muchachos, porque ella le mueve a todo y yo le estoy diciendo que no y no, y ella le mueve a todo. Ay, Emily. Por eso es que no puede jugar. Espérate. Mírense. Ella todo le mueve. ¿Vea? ¿Ya habló?
Y yo ando echándole enjundia a la casa, ya barrí y me falta trapear. Y ya ando por acá. Ya barrí por acá. Esta es la basura que la voy a tener que ir a tirar ahorita yo porque el pique está noqueado. Y los trastes, ya le eché enjundia a los trastes también, muchachos. Estoy lavando ropa. Y eso es todo. Eso es todo. Ya terminé. Muchachas, ni les grabé ya nada, se me olvidó. Ya me voy a despedir, ya me fui a bañar el cuerpo, así es que las veo mañana. Bonita noche. Bye. Buenas tardes, muchachas. Miren nomás qué desastre es este. ¿Conocen por aquí? ¿Alguien conoce por aquí? Miren, ayer su papá le compró esa cosa rosada y viene un montón de piececitas de estas monas y todo ese confeti, no sé para qué es. Pero Dios mío, ¿qué? ¿Más qué? No, ya no más agua, así. No necesitas más, Emily. Dile que te ponga otro poquito, pues. Y aquí anda Emily, miren. Emily no tiene ropa limpia porque no aparece la ropa de Emily. Yo no sé por qué. Yo ya la ve y no. No aparece porque la última que me falta es una negra, color negro y no aparece. El chiste está en que miren, anda esta camiseta y es de Milly. Pero ella todo lo de Milly se lo quiere poner. Miren. Mi hermana, la que vive lejos, cree que mi gorda está chiquita, pero no, de chiquita no tiene nada, ¿verdad, Milly? Le queda la ropa de Milly. Para que vea, ¿verdad, mamá? Sí. Para que vea tu tía que no está chiquita, ¿qué? No, grande. Estás grande, ¿verdad? Tío, grande. Oh, sí, ¿estás grande? Sí. Oh, ok. Tía, grande. Dile a tu tía que tú estás grande. Sí. El Piqui le está diciendo que ella todavía es una baby y ella le contesta que no, miren. No, Tito. You're a big girl? No. No? Me está enseñando todo el tiradero. Sí, yo sé. Hi. Hoy lo que dice Milly, estoy enseñando todo el tiradero, pues es la verdad, así es la casa. Ni modo que les enseñe otra cosa. Ni modo que les enseñe. Déjenme, muchachos, enseñarle la segunda parte de mi casa, de mi mansión, donde está acomodado, donde tengo los muebles buenos. Todo. ¿Verdad que no tenemos? Entonces esta es la única que les puedo enseñar. Yo sí tengo muebles ¿Hoy? No están buenos porque no están. Ay, Emily, miren, yo no sé, fue a comprar esa, hizo que el papá le comprara esa cosa. ¿Cuánto costó esa cosa, Emily? $15. Como $15. I'm just kidding, I don't know. No sé, yo no estaba ahí con ¿Cómo ven, muchachos, esa cosa? Y eso fue ayer como a las 10 de la noche, ya mero cerraban la tienda. Pero ya no quiero abrir. ¿Cómo ven? Yo estaba ahí, yo fui para la tienda, pero yo no estaba con ella. Yo estaba mirando la makeup and stuff. Ay, no. Voy a ir a hacer unas quesadillas. Llévame esto para allá, por favor. Voy a ir a hacer unas quesadillas. Por acá ando yo, ya despeinada. Buenos días. Ustedes ya saben, siempre ando así. Esta no es novedad de otro día. Yo desperté hace ratito. Milly dice que ya tiene ratos despierta. Yo estoy despierta de las 8 de la mañana. Desde las 8 de la mañana. I did that until 4:45. Well, you could go to sleep. I wish I could. Huh? I wish I could. Why can't you? You guys talk like fucking. Hoy. Ay, que mucho hablamos, dice. ¿Qué quieres? Emily, ya, aplácate, dime qué quieres, porque así no te entiendo. Como no le entiendo yo, ha venido a hacer un mojadero de agua acá. ¿Dónde? Allí, ¿no? Yo lo limpié. ¿Ya lo limpiaste? Ah, ya limpió Emily el mojadero de agua.
Yo desperté hace rato, muchachos, pero ya saben. Miren el comal. Ay. Voy a hacer unas quesadillas. Ay, quítate, dice. ¿Quieres 3 quesadillas? Me hace Mili cocinar por 3 quesadillas. No, porque a la gorda le voy a hacer 3 también. Son 6. Yo la verdad no tengo ganas de quesadilla. Yo le voy a poner queso a mi pan. Y ya. Quisiera comerme unas tostadas como las que hizo la prima Patti. Es la prima de mi viejo. No, sí, ya me dijo cómo. Pero el de té está, muchachos, es que a mí me duele mi muela. Ay, ayer se me olvidó grabarles que mi nuera nos hizo unos hot dogs. Se me olvidó de veras grabar. ¿Cómo dijiste? Entonces te las hubieras hecho tú. No, I'm lazy. Miren, muchachos, miren. Ay, déjenme. Porque se pegan con el queso. Y a Emily yo creo que eso es lo que le gusta, que se pegan, que se pegan, que se les derrite y esté el queso bien chicloso, bien rico. ¿Verdad? Creo que eso es lo que le gusta a mi gorda. A mí también. A la Mili también, dice. Miren para que vean, muchachos, miren. Miren, qué ricas, qué ricas. Miren. Oh, no, esas no eran las tuyas, a ver si no me reclaman. No, es que así ya. Es que cuando se le mete el color del plato, se le mete el color del plato a la chamaca. Miren, se las voy a enseñar, allá está pintándome. Pero miren el desastre que hay en esa sala. Mili, verá que esa sala siempre está así. La Mili la recoge, la recojo yo. Siempre esa sala está así, ay no. El secreto de la sala es tirar todo a la basura. Miren, muchachos, aquí están las quesadillas. Nomás llévaselos a ella, ¿no? Yo sé. No los pongas. No, pero las tengo que enfriar apenas. Es que de nuevo se va a querer las mías. Miren. Miren qué ricas. Yo me voy a comer unos pan de estos con queso. Porque yo no puedo, ay, de verdad no puedo, muchachos. Quisiera comer alguna otra cosa mejor, pero mi muela me anda doliendo. Y yo puedo ir al dentista, tengo que ir al dentista, pero este es el detalle que no tengo cómo ir al dentista, no tengo carro, muchachos. Yo tengo que ir a... Nomás hay 2 carros ahorita, que es el del Piqui que anda él y el del marido que se lo lleva al trabajo, así es que... Y yo no puedo manejar el del marido. Y necesito ir al dentista. Mili también necesita ir al dentista. Necesitamos ir al doctor de los lentes de Mili, porque Mili también ya no mira con los lentes. Necesitamos que le den aumento, pero creo que ya le toca el examen, ¿verdad? Creo que ya le toca examen de los lentes. De la vista, pues. Y pues eso es todo. Así que las veo al ratito, ¿ok? Mírenla, no cabe en ese carro y ella a fuerza se quiere meter allí. Ay, Emily. Le estoy diciendo que no cabe, pero... Uy, necio hoy. Nati.
Nati. Oye, me le andan hasta las rodillas negras. Miren estos chamacos locos. Or Está haciendo calor y ellos haciendo fogata. Esa es la razón de hacerlo. ¿En el calor? No, en el Es en el frío. Pero el ambiente, ¿cómo me exprime? ¿Cómo se va a quedar la humo? Pero para eso es. Oh. ¿Y qué? ¿El tuyo no es pitbull también? No. Sí. Es como Peppa, pero con otra Y acá está la que quiere andar en el chisme, mírenla. Comiendo chocolate. Y la acabo de bañar. Ay, ahora sí se ve más claro. Miren. Acá está. Y acá está la fogata que hicieron. Pero aquí van a salir bien ahumados, apestosos. Yo ya me voy por eso. ¿Qué, hija? Ay, la... ¿Qué, Mimi? ¿Una fue? ¿Quieres tú? No, mano. Muchachas, el día de ahora ni les grabé mucho. Me despido de ustedes. Acá anda Mili. Ya anda muy arreglada ya también. Ya me despido de ustedes. Ahora sí que ni les grabé nada. ¿Qué comimos, Mili? Ah, pues sí, hice de comer. Hice arroz, hice pollo con salsa de mandarina y unos macarrones en cheese para Emily. También hice una ensalada de coditos. Y fue todo, así que las dejo y nos vemos mañana. Bye.